Also ech sinn mol den Tommesi Nicolas, sinn hei schonn säit bal zwee Joer, wunnen hei scho bal zwee Joer op der Housener WG 2. Am WG-Owend do gëtt decidéiert, Saachen déi, well mir hunn extra Blat déi op den Bürosdier hänkt, do kënne mer opschreiwen wat ons net passt oder wat wat d'Personal net passt an do kënne mer doriwwer decidéieren wéi dat dann kann geregelt ginn an. Jo, wéi et fir den nächsten dann erëm nees besser soll lafen. Et ass ëmmer een hei, also wéi gesot d'Personal sinn ab 4 bis 6, mee no 5 Auer, also nom Aarbecht, ass ëmmer een hei. Ausser wëll ee soen, hei ech si kuerz fort, well ee mat engem anere muss beim Dokter goen, 10, 20 Minutten, do dréckt jo, je nodeems no Vertrauen vun de Personalen, drécken se eis en Aen an denken, ok, well si keen, well d'Kierch nach am Duerf stoe bleift, dann ass et gutt. Ech menge wa vun der APEM geschwat gëtt, se feiert 50 Joer. Ech wäert dee leschten Iwwerliewende si vun deene 50 Joer. Deemools derbäi, wéi d'APEM gegrënnt ginn ass, déi hat jo seng Ursaach. D'Ursaach war primär fir Leit ënner Daach ze kréien, an e Foyer ze kréien, an en Heem ze kréien. Op där aner Säit si mer eis och ganz kloer bewosst, dass nach immens vill Defië bleiwen. Et kommen ëmmer nei, tëschent Gänsefüsecher, Problematiken an nei Erausfuerderungen, well och einfach d'Persoun mat der Behënnerung evoluéiert, eben am Kader och vun enger inklusiver Approche, nei Demanden hunn, nei Besoinen hunn, op déi mer mussen äntwerten an op déi musse mer eis virbereeden. Ech maachen hei meng Aarbecht mat wéi aner Leit och, awer ech komme gär hinner. Wat einfach mécht, ass mäin Hobby. Fir soss keen Hobby maachen wéi dat heiten. Dat ass mäin, meng Aarbecht wou ech dann fir d'Liewe wëll maachen. Also ech komme um 9 Auer schaffen, fir alles sou opgefëllt ass. Also hei gefëllt mer ganz gutt an ech maache ëmmer meng Aarbecht ëmmer gären an schaffe och ëmmer mat menge Kolleegen. Jo, mir kennen d'Wettank scho méi laang, wou mir verschidde Saache bei hinne maache gelooss hunn. Mir hunn och Këschte fale gelooss bei hinnen an hirem Atelier. An du koum d'Iddi, wou mer déi Molkerei hei gebaut hunn, hu mer d'Iddi kritt gehat, fir och e Mataarbechter vun der APAM heihinner ze kréien, wëll déi Aarbechte sinn eigentlech noliegend. Et huet sech och ganz gutt entwéckelt. E war am Ufank e bësse méi schei an huet eigentlech e bëssen esou de Kapp an de Buedem gehat. A mëttlerweil ass e ganz op ginn, also vill méi oppe wéi wéi e virdu war. Also mir hunn e komplett an d'Ekipp integréiert. Hie mécht och quasi déi selwecht Aarbechte wéi mär. Dat heescht, hien fëllt net nëmmen d'Dëppecher an, hien fiert och mat der Maschinn, hien kënnt d'Maschinn och spullen. Wann si, jo, wann een se brauch, si si ëmmer do fir ze hëllefen. An jo, wann si mech brauchen, dann hëllef ech och eng. Ech och eng Hand upaken, wat se mech brauchen. Jo, an soss si ech awer mat hinne zefridden, mat alleguerten. Ma ech schaffe lo säit schonn gläich 3 Joer hei, mee ech hunn awer schonn zwee Joer hat ech mäi Stage hei gemeet als CPP fir meng Léier ze maachen, fir Méimaschinnen ze léieren, Hecke schneiden an Kraut ze rappen an jo. Jo dach, wann ech dann zu Hause sinn, dann doen ech mech un an da kuck ech op mäin Piktogramm, wat fir eng Aarbecht ech hunn, ob ech Heckeschéier hunn, Méimaschinn, Kraut rappen an alles wat mat Gärtnerei do ze dinn huet. An da maache ech mech fäerdeg an dann, jo. Da maache mer eis op de Chantier. Ma mir hu Schräinerei. Ma d'Schräinerei mécht Bänken fir Clienten, Backen, Blummebacken. Schlässerei mécht Metall, alles wat aus Eisen ass, Dieren, och Poubellen an alles. D'Wäscherei, déi ginn Dicher an Handdicher siche fir Clienten an déi ginn och gewäsch a gestreckt. Mir hunn och eng Botzekipp, déi geet och botzen. D'Kiche geet och liwweren, d'Iesse bei d'Schoule féieren. Mir hunn awer och nach eng Ekipp, déi beim Centre schafft, déi d'Iesse ganz Zäiten zerwéieren. An do ass dann e Foyer hei zu hei gegrënnt ginn, Nossbierg ass gegrënnt ginn. Mee wou dann déi éischt Behënnert do war, do ass op eemol d'Fro gestallt ginn, Wat maache mer mat hinnen de ganzen Dag? An do ass op eemol d'Fro komm, Ok, da kënne mir maachen en Atelier op, mä mir mussen da mat de schaffen. Ma ech sinn d'Claudine an ech schaffen an der Déierenekipp. Also an der Déierenekipp bekëmmere mer haaptsächlech ëm d'ganz Déieren hei. Mir botzen Geheeger, mir schneide Fudder a mir fiddere se. A mëttes gëtt haaptsächlech Spull gemat, Kiche gebotzt an d'Virbereedung fir den nächsten Dag preparéiert. Et ass déck flott, also ech léieren all Dag eppes Neies bäi, mécht och déck vill Spaass hei, jo. Ma ech war fréier duerch Foyer Sainte-Elisabeth, hunn si eng Léisung fonnt, well ech mat 21 Joer eraus misst plënneren, fir eng Léisung ze fannen, well ech awer schonn zu Bette geschaff hunn, Betten zur Mess, an der Schräinerei, Schlässerei. Doduercher hunn ech dann dee Moment, hunn si dann de Kontakt fonnt an doduercher sinn ech och bei d'APEM, also bei d'SAS och bäikomm an och. Wann een eppes wëll Neies kafen, wéi en Auto oder esou, dann ënnerstëtzen se sech och oder esou. Oder Appartementer kafen, do ënnerstëtzen se sech och ganz vill, op der Bank op alle Fall, Bankgeschichten. Si schaffe souwuel um motoresche Plang, d'Mobilitéit, datt et och mat em geet, oder am Spillen dohi stellt, fir eppes mat em ze spillen, net just am Rollstull léisst. Dann och wäschen geet, d'hëlleft em eben de Läppchen duerch d'Gesiicht fueren. Musek, zesumme Musek maachen an jo, vill Aktivitéiten. Et gëtt och, an et kann een och, wann ee Froen huet iwwert all méiglech Saachen, also. Dass einfach, et huet een ëmmer e Mënsch un senger Säit am Fong, elo net nëmmen fir déi behënnert Persoun, mee och fir d'Famill. D'Thema vun der Inklusioun ass sécher en interessant Thema. Et ass e Wäert vun der APEM, ganz kloer. Et ass och en aktuellt Thema, moudeschen Thema, mee et ass e kontrovers Thema. A fir eis geet et drëm, do déi richteg Nuancen ze fannen. Mär mussen natierlech a Richtung vun der Inklusioun schaffen, mee et muss een och oppassen, datt een net extremistesch an déi Richtung geet. Dat heescht, et muss een einfach déi ganz Palett vu Méiglechkeeten ubidden. Et si Leit mat enger Behënnerung, déi ganz gutt kënnen mat senger Ëmwelt ëmgoen a wou deen inklusiven Effort sécher ubruecht ass an dee mer och maachen. Mee et muss een awer déi net vergiessen, déi deen aus Grënn, aus eegenen Astellungen an och aus eegene Kompetenzen net ëmmer kënne mat droen, dass een och dann hinnen d'Méiglechkeet sech zeréckzezéien an eventuell am Kader vun enger méi protegéierter Situatioun kënnen sech entfalen an doduerjer am Nohinein och kënne méi op si fir dat Sozial. Also d'Inklusioun muss ëmmer e Wäert si wat gedroe gëtt, mee et soll net extremistesch ugaange sinn an et muss een do och déi d'Leit aschätzen, wou hir Méiglechkeete sinn a bis wéi wäit ee ka mat hinne goen. Moie Lisa, bass du do? Jo Andrea, ech sinn do. Moien Justin, bass du do? Jo, ech sinn do. Moie Christelle, bass du do? Wann ech zréckkucken, misst ech eigentlech soen, mir hunn déi selwecht Ziler, wéi mer se ursprünglech haten, nämlech Inklusioun an d'Gesellschaft, eng optimal Liewensqualitéit, mä eis Approche, déi huet sech grondleeënd geännert. Bis elo hätte mär dat Bescht gemaach fir déi Leit mat enger Beeinträchtegung, a mär hunn awer dobäi ausschliisslech decidéiert, wat da fir si dat Bescht wär. Vun elo aus un wëlle mär weider dat Bescht maachen, mee net fir si, sondern mat hinnen zesummen. Dat heescht, si däerfe matschwätzen, si sinn an den Décisiounsprozess mat agezunn. 50 Joer APEM, ech mengen och, dass ech ka mat deem Abstand soen, dass mer vill erreecht hunn, vill Saachen nei erabuecht hunn an der Begleedung vu Leit mat enger geeschteger Beanträchtegung. Well, wéi gesot, d'Persoun, och mat enger Behënnerung, entwéckelt sech ganz oft ganz séier an et ass un eis, dee Rhythmus bäizebehalen, och um Niveau vun der Äntwert mat eise Professionellen, mat eise Comitésleit, mat eiser, mat eisem Management, dass mer do net an d'Schleefe kommen.